สวัสดีทั้งអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបង្ហាញអំពីរបៀបគណនាដុំភ្លើងស្នូលពីរិតណាស្នូលពីរិតហៅស្នូលខ្ជុំអញ្ចឹងនេះគឺជាដុំត្រង់ផាមឺពីរិតណាអញ្ចឹងគឺខាងនេះគេហៅមុខកាត់ណានេះហៅមុខកាត់ហើយប្រជូរចេះកម្រាស់គេហៅកម្រាស់ណាកម្រាស់ពីរិតគឺអានេះគេហៅកម្រាស់ណាកម្រាស់ពីរិត ហើយអានេះគេហៅមុខកាត់ណាអញ្ចឹងគឺជារនាបែបដូចគ្នានឹងដុំដែកធម្មតាដែរអញ្ចឹងដំបូងយើងវាស់មុខកាត់មកណាគឺ5.1.5ណា1.5យើងដាក់មក1.5 សង់ទីម៉ែត្រគុណនឹងណាគុណនឹងកម្រាស់ អញ្ចឹងយើងវាស់កម្រាស់មកគឺ2.5ស្មើនឹងផ្ទៃណាស្មើនឹងអេសអញ្ចឹងយើងគុណមកឃើញ3.75ណាសង់ទីម៉ែត្រណាអញ្ចឹងយើងបានផ្ទៃវាហើយនេះផ្ទៃណា ផ្ទៃអញ្ចឹងយើងរកវ៉ាត់វាហើយទៅគឺយើងយកផ្ទៃគុណនឹងផ្ទៃណាផ្ទៃគុណនឹងផ្ទៃមក3.75ណាសង់ទីម៉ែត្រនេះអញ្ចឹងផ្ទៃគុណនឹងផ្ទៃស្មើនឹងវ៉ាត់ណាស្មើនឹងវ៉ាត់គឺយើងបាន14វ៉ាត់ណាបាន14វ៉ាត់ អញ្ចឹងយើងបានផ្ទៃហើយនឹងវាត់ហើយណាបានផ្ទៃហើយនឹងវាត់តបមកយើងរកចំនួនជុំណាក្នុងមួយវល់តើមួយវល់យើងរុំប្រមាណជុំណាតើមួយវល់យើងរុំប្រមាណជុំអញ្ចឹងយើងមានរូបមន្តមួយគឺ42ណាយើងយក42នេះគឺជារូបមន្តណារូបមន្តដែលយើងយកមកគណនា អញ្ចឹង42យើងយក42នេះចែកឲ្យនឹងផ្ទៃណាគឺ42ចែក ក្នុងមួយវល់ណាក្នុងមួយវល់អញ្ចឹងយើងរវល់រុំចូលសរុបណាយើងរុំចូលប្រមាណអញ្ចឹងយើងប្រើ220មកណាបើយើងរុំ220មកណា220វល់គុណនឹងណាគុណនឹង11ជុំនេះមកអញ្ចឹងយើងបាន2420ណា20ជុំណា 2420ជុំចូលណានេះយើងដាក់ជើងនេះដាក់នេះណារុំចូលណារុំចូលហើយ2420ជុំអញ្ចឹងរុំចេញណាអោ រុំចាញ់គឺយើងចង់បានវល់ប្រមាណគឺយើងសម្រេចតែយើងទេអញ្ចឹងខ្ញុំយើងបើសិនតែយើងរុំ 12+7=24ណាគិត 24ណាគិត24វល់បើយើងរុំ 25+25ដកគឺយើងគិត 50ណាបើសិនតែយើងរុំ 35+35ដកគឺយើងត្រូវគិត 70ណាអាហ្នឹងយើងគិតបែបហ្នឹងណាយើងអត់មែនគិត 12 គិត 12 វល់ហើយយើងរុំ 24 អត់ទេណាអត់ទេអញ្ចឹងយើងគិត 24 ហើយយើងរុំ 12+12ដកណាអញ្ចឹងយើងគិតបែបហ្នឹងអញ្ចឹងយើងរុំចេញគឺយើងយក 24 មកណា 24 វល់គុណនឹង 11 ណាគុណនឹង 11 នេះមកអញ្ចឹងយើងបាន 268 ណាយើងបាន 268 ជុំណា
chẳng dương rôm chênh nè, nít chương dương rôm chênh bà nà pi rồi học sập bài chùm. Và tốt mô dương rô ẩm phê nè, ẩm phê kháng châu là nè, pi rồi mà phê nè, nè, pi rồi mà phê vô nè, cứ dương rô ẩm phê kháng châu là. Chẳng dương vô vạt nè, đọc buồn nè, đọc buồn vạt nè, dương vô đọc buồn vạt. Chạy năng vô là nè, pi rồi mà phê nè, chạy năng pi rồi mà phê vô là. Chẳng biết bàn ẩm phê nè, chẳng bàn ẩm phê hãy, cứ sôn nè, mà nó sôn. Chọc sôn phổ mùi à nè. Sôn chọc sôn phổ mùi ẩm phê nè. Dương bàn ẩm phê hãy. Chẳng ẩm phê chênh. Dương vô khăn ẩm phê chênh cứ dương kết đôi chân nha. Cứ dương vô đọc buôn vạt nè. Đọc buôn vạt nè mà. Chạy ơi nâng mà phải buôn vol nè. Mà phải buôn vol. Chẳng dương bàn ẩm phê. Bàn sôn chọc nè. Hà sắp phổng bày nè. อ่า38อ่านะจังយើងបានអំពែណាកាលណាយើងបានអំពែគឺយើងបានលេខលួសហើយណាយើងបានលេខលួសហើយចឹងចេះកុំអោយថាបងប្អូនយើងចេះតែខ្ញល់ថាលេខលួសបានមកពីណាអីចឹងណាការពិតទៅលេខលួសគឺកាលណាយើងរកអំពែឃើញគឺក៏ចាត់ទុកថាឃើញលេខលួសដែរណាឃើញលេខលួសដែរ អញ្ចឹងនៅក្នុងទីអ្នកលក់គឺគេមានតារាងលេខលួសណាដូចថាតារាងលួសហ្នឹងបានន័យថាតារាងអំពែណាស់ប្រមាណអំពែប្រលេខលួសប្រមាណប្រមាណអំពែមានលេខលួសប្រមាណគេមានតារាងរបស់គេយើងប្រាប់តែយើងទៅទិញប្រាប់តែអំពែគេទៅគេឲ្យលេខលួសយើងអត់ចេះខុសណាអត់ចេះខុសទេអាហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបើសិនតែយើងចង់ដឹងថាលេខលួសយើងប្រមាណយើងចុចនឹងឫសគរេមកណាចុចនឹងឫសគរេមកឃើញលេខលួសយើងហើយ អញ្ចឹងយើងបានអំពែណាយើងបានអំពែហើយអញ្ចឹងយើងរកលេខលួសបន្តិចទៅតើលេខប្រមាណឥឡូវយើងចុចទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងទាញកាស្យូមកណាអញ្ចឹងយើងគិតមើលអញ្ចឹងអានេះគឺ06ចុចណា06 6A នេះគឺ06ចុចចេះមក06 6ណា6ណា06 06 6នេះយើងចុចដល់លើឫសគរេនេះមកណានេះអារឫសគរេនេះណាចុចវាមកណាអញ្ចឹងឃើញលេខលួសហើយ0ចុច24ណា0ចុច24លេខលួសវាមិនមាន24ទេណា អញ្ចឹងយើងយកលេខ20ណាយើងយកលេខ20មានលេខ20 25ណាអញ្ចឹងយើងយកលេខ20មកអញ្ចឹងគេយកឲ្យក្រោមណាក្រោមមួយលេខក្រោមមួយលេខដែលយើងចុចណាយកឲ្យក្រោមមួយលេខអញ្ចឹងលេខលួសនេះអានេះគឺជាសញ្ញាលេខលួសណាអានេះណាជាសញ្ញាលេខលួសអញ្ចឹង 0 20ណាយើងយក 020 ណាអញ្ចឹងលេខលួសលេខ 20 ណា kì hào lịch mà thấy bạn đặt cái sợi kia thật xế sôn mà thấy nữa sôn chọn mà thấy bạn là bà dân là kiêng hào dương hào lịch mà thấy nữa lịch mà thấy mà ta mà tiết dương do lịch luôn lịch luôn hàng chanh này nữa sôn chọn hà sập phẩm bay này máu sôn nữa sôn chọn hà phẩm bay này máu nữa ចុចចុចហៅ8ហើយយើងចុចលើឫសគរេមកណាចុចលើឫសគរេនេះមកណាឃើញចិត76ណាអញ្ចឹងចិត76គឺលេខវាមិនមានចិត76ទេមានចិត5ណាយើងចុចចិត5ក៏បានយកចិត7ក៏បានតែតែយើងទេចុះមួយលេខមកណាសូនចុចណាយើងចិត75ណាអញ្ចឹងសូនចុចចិត75 អញ្ចឹងលេខគេហៅលេខ75ណាលេខ75ហើយនឹងអានេះលេខ20លេខ75ណាអញ្ចឹងលេខរបស់វាគឺប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់យើងយកមករុំអានេះគឺយើងយកមករុំចំនួនប្រមាណ 2400 ណា 2420 ជុំនេះគឺលេខលួសប៉ុណ្ណេះលេខ 20 នេះហើយយើងរុំ 268 នេះ គឺលេខលួស75ណាលេខ75តោះហើយយើងយកមករុំចែកគ្នាទៅណា ចែកជា 2 មក 268 នេះណាចែកជា 2 មកបើសិនតែយើងរុំ 12 12 វ៉ល់បូក 12 វ៉ល់ដកណា
chẳng dân chai bia tập chụp pi máu chẳng đập pi vô rồi nè đập pi vô rồi nè đập pi vô rồi nè máu ai sốn hay đập pi vô rồi nè tôi dân rộng á anh ấy phải sao là dân chọn ban đập pi bốc đập pi đó toàn là dân kết mà phải buồn nè kết mà phải buồn chẳng hay ban dân vô mà chai máu anh ấy chai pi tới ban mà rồi sao sẽ buồn chung nè từ giờ này cứ mà rồi 34 chùm nè 12 vol nè hay à ni cái đôi kia đó 134 chùm nè 10 nè 12 vol nè 12 vol chẳng dương miên pandang tê sําหรับ ca bệnh chệ hay nên dương nhây pi riệp rum nè riệp rum chẳng dương trâu chạm hay chẳng đom tối đom thống cái chệ ni đôi kia nè đom căn tới thống nè chấm luôn chấm rôm căn để tách nè ai luốc căn để thông nè à, đồng căn để thông luốc có căn để thông chấm luôn chấm rôm căn để tách ai đồng tối cứ chấm luôn chấm nè căn để tràn luốc căn để tối nè chấm luôn chấm có rôm căn để tràn nè nè chẳng cứ mình chẹt máu cứ anh ấy một cạt nè anh ấy dia kemerah nah kemerah pirit ini mukat buah pirit nah hai bahasa ni jeung buah thơ bab ni ka ban dae nah kyu jeung buah ceh ma 8 nah kyu 8 hai jeung dok pahong we ma nah dok nang pahong 5 ni ma na sal 3 nah sal 3 8 dok 5 sal 3 3 chaeng 2 nah chaeng 2 ban 1 kalah nah 1.5 chăng dương mình bạch thử chăng thế dương qua vô chơi từ nó qua vô mua cho prám hay dương vô anh đi tìm mà đoan thử thì ok rồi nè ok rồi chăng phê dương rúng nè dương trâu thơ trò vía tầm rạp tụt xẻ nè tầm rạp tụt xẻ chăng cứ những chuyện luôn nhóm mình ban rúng mọi mưu tế của nhóm vô thì càng nghe còn là bằng hai phần đăng tin á chẳng dương vua chơi máu nè vua mà chung troll dương này máu nè vua mà chung troll này máu ta troll dương nó mà chung troll nó dương vua mà chung troll chẳng mà chung troll dương nên phải bay phải man nè dương vua mệt máu phải man vì dương mình vua mệt thế dương vô mà rung chơi mui nó dương vua mà chung troll ấy dương vô mà rung cho mùi nó đông lường á dương vô mùi đông trong và mưa ní ta mà chung trở dương rung ban và màn chung ná chẳng dương một tia ho thả dương mà chung trở dương vô mà rung ban đọc chung ná đọc chung cả nào và sân dương ban đọc chung á dương tao thư mệt ná chẳng chẳng dương rung mà dương dương rung trở dương ôi cục cho nuôn là môn ta dương rung ọt ná cầm mọi sàn luôn tràn phết nè rồi cả cầm mọi phàn luôn nè chẳng dương kết mà chung trò nè dương vô mà rôm cho mui nương ni mỏ chẳng dương rôm mà chung trò rôm mới bàn đập chùm nè chẳng đập chùm chẳng pi rồi mà quan pi rồi sai sập nè sai sập chùm nè ta dương dương trâu rôm phần man chung trò nè phần man chung trò chẳng dương chạy tới nè vì quan buồn rồi mà thầy nít chạy cho môi nặng đọc nè chạy cho môi nặng đọc tới chẳng vì quan nè cả lâu dương đạm mới vì quan buồn rồi mà thầy chùm nè chạy nặng đọc nè chạy nặng đọc đọc nặng đọc chùm nè mà chùm trò lắm mà chùm trò lắm mà chùm trò lắm cứ ban nay thà vô mà rung nặng trăng và mới bạn đọc chùm nè chẳng dương chai cho mùi nặng đọc tớ dương chai sang mớ chẳng vì pi phân buồn rồi mà thấy nè pi phân buồn rồi mà thấy hãy chai cho mùi nặng đọc mớ chai cho mùi nặng đọc chẳng sma mà chai sma mớ vì sma pi rồi sai sẽ pi chung trọl nè vì sma 242 จุ่มนะ242จุ่มอัตรอลเนี่ยเนี่ยตรอลยิงนี่นะ
chăng dương rum mà pi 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 rồi sai sẽ pi chung trò lên mỏ tớp group nè tớp group mà quan pi rồi nè tớp group mà group pi quan buôn rồi mà phải chung nè chăng dương rum dương ruo vô luôn mỏ rum không trò này nè nông trò này ở group chung luôn pi rồi sai sắp nè pi rồi sai sắp pi chung sẵn nè pi rồi sai sắp pi chung sẵn tớp bàn dương do mỏ chạ rum không trò này nè chạ rum không trò này chẳng cứ cái rum bám ni ai nhá rum bám ni ai chẳng bà sanh chơi dương thôi rum món vì prà pê du á pi quan buồn rồi mà phải chấm du á nè ngày qua nghe chứ miền pê là cùi rum nè miền pê cùi rum ai mơ tê nè chẳng còn là bằng hai nhầm pi là biệt kệ là nấy kệ là ní hay năng cất chấm luôn chấm nó không trál ní nè dừng phơi dịch trál trál dừng thơ pi là say máu nè thơ pi là say máu dừng thơ bà mán cả bàn đấy dừng thơ đang quên tinh máu nè của ai lùi lùi hắn đi về tôi phòng tôi nè chẳng là mò mà dừng sụp chỗ đó nè sụp sụp mà là lùng chỗ lắm ta thơ cả với nhà thơ cả làm mẹ đấy đi có bảy tắc buồn tắc ấy chẳng tới nè thơ bảy buồn tắc á nè buồn decimet ấy chẳng tới bảy decimet ấy chẳng tích nè chẳng hạn cái hạt troll thì thơ biệt troll thơ chẳng ai nè chẳng dương đã cho em áo dương dương rung mọi ban pi rồi sai sập nè pi rồi sai sập chẳng môn năng dương rung mà nó cứ dương rung mùi troll sân nè môn năng dương rung mà đồng lớn dương rung mùi troll sân bà dương mình rung mùi trò thế dư dương mình đang chơi rung mạch ca tê ná rung ca tê của đông này nè ná dương rung mùi trò cho nó rung mọi cổ bà pi rồi xe sắp đi chôm mó hả chăm dương vô ta rung mùi đông phương ná chẳng video này trong miền bà nắng hỏi xong ọc con xâm rạp ca trọng trô hay năng tạm đàn channel ná dương năng chụp nha nào video cỏ tiện ná ọc con hỏi xong bài đó ọc nha.